Hika zawn ah hin Kain nih Abel kha a thah. A thah bak, a thah le cangka tein Pathian nih bia a ceih i mi kip nih kan thah lai tiah a ti. Sanatin Pathian nih a timi cu ah nangmah nin thahmi nih cu hohmanh nih in thah lai lo ti kha vel ngeinak a pek i zeiruang dah Abel kha a thah ko natin a thah mi kha Pathian nih biaceih loin zeiruang ko ha dah Kain kha zei kan ti lai a velngeihnak kha a pekmi kha si hnga timi te kha. Zeitin eh na bia ka vun fiang ta deuh rih lo. Zeiruang ah Pathian nih hin Kain hi velngeihnak hi a pek i minung thah a si si ahcun nunnak thah ve awk bak si ko. Asinatein zeiruang ah dah Pathian nih thahtu cu chim lo velngeihnak tu kha amah a thattu kha thattu ding ah khan bia zeilo kha biakhiahnak kha a tuah piak kha si hnga. Zeiruang dah si hnga timi. Na chim duhmi cu amah Kain tu kha amah Kain tu kha thah loin Kain a thattu tu kha a thah ding a timi kha ti. Mah kha zeiruang ah dah that lai lo a timi kha. Thah amah kha thah ve lo ti ma? Amah Kain tu kha thah loin zeiruang ah dah Kain a thattu tu kha a let sarih in phuhlam ding a timi kha. Khakha cu Pathian nih hin rian a ṭuan tikah law le phungphai a chiah ning kha phun tampi khan a um i tahchunhnak ah zei zei ka vun lakter dah a fian khun lai tiah cun a hlan ah cun ṭafar an rak i um. Ṭafar an rak um i U Thawng nih a vun chim bantukin ṭafar an rak i um kha a rak sual lo. Sinain kum saupi vung um ahcun ṭafar in i um ti hlah u tiah a ti. I biahalnak um khomi cu zei ruangah dah a hlan ah ṭafar an rak um i atu ah ṭafar kan i um ti lo ti bantuk he khin ai lo in ka thei. Cucaah cun Pathian nih minung a rak ser ka te a si caah khan Pathian nih minung a rak ser ka te Adam le Adam nih Cain le Abel a vun ngeih hna i cu hna lak i a langsarmi pahnih an rak si lio caan a si caah khan direct i khati bia rak ceih lengmang hna a si si ahcun zei kan ti lai minung Pathian planning Pathian biaceihnak kongkai ah hin Pathian biaceihnak duhsah tein a hung karh a hung karh kha a fiangmi ka si. Zeicahtiah cun Cain nih a naupa tha a vun thah ve a si siah cun zatla na dong. Na vun theithiam ma? Zatla na dong. Hi hi kan Bible a ya ahcun a dang kha tampi um kan ti ko bu khan zatlan kha hung dong. A fawinak cun minta pahnih an lang i minta tiah ka hei ti ko lai i Heroes a langmi minta pahnih an lang i minta pakhat a thi cang. Ti minta pakhat a thi minta pakhat lawng a tan tikah khan maka minta kha ve le vun ngeih ta hrim hi Pathian planning hrimhrim a si ti kha chim ka duhmi a si. I maka kha minta pahnihnak nih tefa vun ngeih hnu tu ah khan mithat lai nawn kong tu ah warning law pakhat a vun chuah tharmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun thil hi zeitindah um te ding si ti cun kanmah Khrihfabu khuazei Khrihfabu ram hruainak zongah Khrihfabu hruainak zongah piahtana a um hnu lengmang hin law kha ai chap lengmang. Piahtana vun um tikah law pakhat ai chap, piahtana um tikah law pakhat ai chap. Cu bantuk cun Cain hi mithat hmasa bik te rak si. Mithat hmasa bik te rak si caah mithah kong ah law rak um rih lo Pathian nih law rak chia piak rih lo. Law rak chia piak rih lo i mithat kong ah law rak chia piak rih lo caah khan a vun thah khan vel a ngei kha hi hnu cun i that ti lai cih tinak caah hi mithattu pa an in thah a hnu paoh i lai nawn paoh kha kei na thattu ca lawng khi si loin a chim duhmi cu mithat paoh kha chim duhmi ka hung si cang. Cucaah cun mah lio nih fir kong um rih lo. Fir law a um rih lo. Cun tlangdang pom law zong a um rih lo. Tlangdang pom law zong um rih lo ma cun siasal biak law zong um rih lo. Meka hin kan hung kal lengmang minung an hun sual khan law kai hun chap lengmang i khati khan a hung kalmi si. Tu Cain nih a naupa a thah zongah khan mithah lainawnnak law kha Pathian nih a rak chiahpiak rih hna lo. Mithah a um hmasa bik a vung si khan mithah kong i law hun chiahmi tu khi si ti kha a tawinak in van chim ka duhmi si. Na van halmi te cu a chimmi kha khat si. Keimah ka ruah ning ka van chim ve lai mu. Kan Pathian hi dawtnak Pathian a si, vel ngeitu Pathian a sinak hi sualnak a um tik ko ah hin a lang peng. Adam le Evi an sual tikah tuu thi in le tuu phaw in ngaihthiamnak a tuahpiak hna. Cu ve bantukin Kain a sual tikah tacik a khenh. Tacik a khenh i nangmah an thattu paohpaoh hi cu a si tiah a ti. Cucu misual pa cung i velngeihnak. Cu ve bantuk cun vawlei cung kan nunnak ah hin miding an um lai lo ti kha Pathian cu a theih ciami kha si. Sual ngaihthiamnak le sual zaang sualnak kong i misual a kan kilven lainak ding kong hmanthlak zong a si. Mihi Cain le Abel hi biaknak hmanthlak a si. Pathian ai khat komi, cun biakning zong ai khat komi, cun zei kan ti le biakṭheng zong ser veve komi, thla zong cam veve komi biaknak pahnih i ai dannak te kha a kan chimh i biak biaknak Pathian i khat ṭung i biakning ai khat lomi kha nihin kan ram he zong hin ai kei bak i kan Pathian ai khat. Biakinn kan tuah cio, Bible kan ngeih cio, mah cun hla kan sa cio, kan hla zong ai khat. Sihmanhsehlaw ai khat lomi te cu kan biak ning te kha ai khat lo ve. Amaru ai khat lo. Makha bantuk te khan macu nih cun zeidah hun hrin ve hei ti cun atu hi lai nawn lai a nawngmi lawng te kan si. Kan thinlung in bu kan ṭanh tuk ah hin mei hi lai nawng phun kan bu kan ṭanhnak ah hin kan na nawng dih laimi vialte hi. Mah caah cun thingtan le lungtum kan put lo sawsawh hi si. Kan bia kan hlan kan bia hi thi phun thihnak sin a thi phun lawng te kan si dih. Cucaah cun mah hihi Pathian hi vel ngeitu a sinak le cun biaknak nih Pathian biak veve ko ṭung i a hmaan lomi biaknak a umnak kong kha hi nih hin a kan cawnpiak i cun biaknak kan va hmaan lo ko hleihlei ah khan hmaan lo chinchap ninghngal ngai um zong kha a kan cawnpiak hoi i Mehiken le Abel kong he cu sermon cawk lo bak a si. Oi ka lung he a ka ton tuk hringhran, ka bia nih ka sauter sual lai ti ka phang. Cucaah cun Pathian vel ngeitu a sinak le kan sual ko bu zong in a Bawipa me hi cu ka ca a rit tuk, na ka timi hi ka ca a rit tuk a ti i Pathian hmai ah a thilrit a von chimh chawn tikah Pathian nih an in that lai lo, nangmah an thattu cu tiah a von kilvennak hi ca cung te a von chimmi par ah khan Pathian idea le zaangfahtu le dawtu a sinak hi a langhtermi si ko tiah keimah nih cun ka zumhnak le ka hmuhning kha si. Kei na vun thattu tu kha cu a zaangfah tuk ti hoi lo. Ven cang e an that bia lo cun. Cu makha an an that hlan te ah kan kir ṭhan lai. An that hlan te ah khan Pathian sinah pekchanhnak an tuah ve i Abel cu cohlan si, Kain cu cohlan si lo. Mah khan Pathian nih Kain sinah khan thil ṭha cu rak tuah law cohlan na si ve ko hnga. Thil ṭha na tuah lo caah sualnak cu innka hram ah a bok ko tiah a ti i cucu a duhnak cu nangmah sinah a si i nangmah nih na uk a hau tiah a ti tikah kha Pathian nih a cohlan lomi kha a pekchanhnak a hmaan lomi a si cang caah khatlei ahcun sual a si diam cang lo maw? A pekchanhnak Bawipa nih a cohlan lomi kha sualnak khatlei ahcun a si cang hnga lo maw? Zeidah innka hram ah sual a bok tiah timi hi sual nih a luhhnawh rih lo ti man ma si hnga? A peknak hmanh cu pei Pathian nih cohlan ti lo cu a sual hlanpi maw cohlan a si cang hnga lo? Voi nang kha a ṭha deuhmi na von chim te lai i voi aman aman deuh lo zong ah khan nang kha voi Bible Hebrew cawng bakmi cu na si ve cu. Kum riat te na Bible cawn a si ma nan hngalh pah ve hau cu. Sisan cun makha tu kong te na cu kan mah kan hei chim ah khan nih dan ah hramthok kan hei ruat ko. Kawl Bible kan rel tikah khin a fiang ngai i Kain nangmah inn ka hram ah hin raithawinak tukawng a um ko e ti zitkawng um ko ti. Cucaah cun a sullam cu a langmi cu kha lio caan cu lo an thawh pah zong atu an zuat ko lai ti kha a fiang ko i mah kha biaknak an rak theihnak kha kha lio i evangelist pa biaknak a rak fiang cangmi cu Adam kha si lai cu mu. Adam nih khan a fale kha a cawnpiak lai hna i Pathian an biak tikah thisen ai tel lai. thisen tel in Pathian an biak tawn lai ti kha a um lo ahcun Abel zong nih lak awk a thei lai lo thei lai lo cu. Cucaah cun kha biatak an theihmi kha Abel nih biatak ning tein a tuah i Kain nih cun ah cu le cu lo cu ah tiah amah ruahnak khan a tuah bia kha a si lai. Cucaah cun Kawl Bible i kannih Lai Bible cun um lo. Na innka hram ah sual raithawinak tukawng a um ko nain ti awk khi si hnga i Kawl Bible ah cun na innka hram ah zitkawng a um ko nain tiah a ti caah Kain nih hin a hngal ko na natein biatak hngal ko natein biatak lam zul loin amah ruahnak in a kalmi kha Pathian caah cun le Pathian hmaiah a sualnak ngan bik a si ko rua ti kha keimah ka hei hmuh ning kha si. U Thawng chimmi kha a biapi taktakmi Bible cacang si. A chim ciami kha cu ka vun nolh ti lai lo. A chim lomi te pakhat van bet ka duhmi cu Hebrew dal lei khat na zoh si ahcun raithawinak an pek veve tikah khan Abel raithawinak kha Cain raithawinak in a ṭha deuh te. A ṭhat deuhnak a ruang cu Abel nih khan by faith zumhnak in a pekchanh tiah a ti. Makhati kha Cain raithawinak nakin Abel raithawinak a ṭhat deuhnak cu Abel cu zumhnak he raithawinak a tuahmi a si. Hi zumhnak cu khoika na rat cun theihnak in a ra. Theihnak cu a chimtu sin a ra i i a chimtu thawng nih chim bantukin Abel ca i evangelist pastor cu a pa kha si hau. A pa ca i evangelist cu Pathian kha si. Pathian nih Adam a tluk hnu i Pathian he an i hawikomh ṭhan khawhnak hnga ding ca i sermon si loin drama in a tuahpiakmi cu tuu a thahpiak bantukin maka kha Pathian nih crusade a tuahmi drama practical in a tuahpiakmi kha si. Maka kha sermon te kong kha a fale sin ah hin chim dawh si. Maka kha an chimmi an pa sermon kha Abel nih khan a pa sermon bak kha a zumh i a zumhnak kha tuu peknak ah a lang. Cain nih khan a zumh ve lo caah a zumh lonak kha hangthei hanghnah peknak in a langh caah Cain raithawinak nakin Abel raithawi tiah ka ti cu raithawi si lo Cain pekchanhnak nak kha Abel pekchanhnak nakin a ṭha lo deuh ti a tinak kha by faith zumhnak thawng a si. Raithawinak a si lo ti ko. Si pekchanhnak. Pekchanhnak si. Siah cun siah lo. Inn ka hram ah a bawkmi kha sual si loin sualnak ca i thawinak ding tuukong tu si deuh dawh. Sui U Thawng hun chimmi Bible ca kan lehnak zongah maka kha a saupi kan i al i Bible ca kan leh ah khan Kawl Bible ca design khan kan rak leh i tukawng kha inn ka hram ah bok tiah kan ti. Kan ti i consultant nih khan an kan al lengmang i maka kha kong ah kan chun i tlak nikhat dengmang caan kan hmang. I anih nih a ṭhoh ṭhan lakmi cu Hebrew ah hin raithawinak timi le raithawinak ca hmanmi tukawng kha le sualnak timi kha biafang pakhat si. Biafang pakhat si caah khan na duh ahcun sual ca i tukawng te khan leh khawh kha si. Na duh ahcun sualnak te khan ti khawh kha si. Asinain a context an zoh tikah khan hi ahohmanh nih khan tukawng te khan an let bal lo. Tukawng ti a lettu version hi Kawl version lawng si. Version kan vun kan piah tikah ahohmanh nih khan tukawng khan inn ka ram a bok ko timi version kha Mirang version dang ah khan an ngeih lo tikah khoi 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 ka dah na hmuh ti kha si. Kawl kan ti hna, Kawl ci Kawl version tampi lak i Kawl pakhat lawng a ṭhoṭha kan lakmi kha khi consultant tang a rianṭuanmi kan si tikah anmah kan kan zulh hna hau i tu kha kan piat i sualnak kong ah sual sual nih inn ka hram ah an bawh ko ti khan kan vun ṭhinh ṭhannak kha si. Asinain ka lung ah hin cun kan calehmi ah khan cun sual ka ti ko nain ka lung ah hin cun tu in a bok ko. A si awk si he makha. Si awk si. Donghnak bik ah khan khi Bible ca kan print lai ah khan biatak tein khi debate kan tuah ṭhan te lai mah ah khan convince zong kan convince khawh te zong a si kho men te hna ti kha chim ka duh mi si. Tu tiang cu zikkong tu bawh dawh si ko te. A tu tiang ah khan cun kan thei hna lo khi tette kan ngei lo khi bawmtu kan ngei lo annih mifim cathiam cu ho version nih dah ti ve timi kha a kuka kha an kan zohpi tikah kan i a ṭhoṭha kan ngeihmi kha Kawl lawnglawng si tikah an kan co lo. Sual le Sual bawh a si si ahcun inn chungah a lut a lut rih lo i Kain kha uk rih lo tinak a si hnga i asinain a pekchanhnak ah khan Kain nih khan zumh lonak in a pek cang. Zumhnak ai tel ti lo. Zumh lonak a pek cang caah a sual cang tinak si. Sualnak kha inn ka hram ah um hau ti lo a lut diam cang an i pehtlai diam cang. Mah cun tu kha si deuh dawh si ko. Khi sualnak ca i tukawng kha rak si deuh dawh hrimhrim kha a simi kha si. Cu tukawng tiah leh ṭhan hau ko. Tukawng tiah khi Bible kan print lai ah biatak tein mah kha debate tuah ṭhan te ding ka si hnga. Kain Kain raithawinak cohlan a si lonak a ruang bik cu zumh lo kha si te. Zeidang kha si lo zumh. Zeidang si loin zumh lonak hang thei hang hna a pekmi tu kha a zumh lonak nih a hei chuahpimi khi si. A zumh lonak nih hang thei hang hna a pek ter. Hang thei hang hna pek cu a sual kha cu si hlei lo. Si hang thei hang hna pek hi a sual hrimhrimmi kha si lo sinain a pa nih a rak cawnpiakmi ah hin Pathian nan ton tikah tu in nunnak a ngeimi keimah ca zong i raithawinak a rak ka tuahpiak bantuk khan tu he raithawinak pekchanhnak nan rak ngei lai ti hi rak cawnpiak dawh a si. Oh, mah kha cu Bible zongah dawh si ti lawng kha si Bible ummi si ve lo e si men lai ti kha a tlangpi cu si nain. Dawh ka hei tinak a ruang cu a fiang komi cu Genesis chapter 3 pathum ah khan Adam sualnak a tluk tikah khan Pathian nih tuu in raithawinak a tuahpiak te. Cun dal linak ah khan a ra colh i a fapa pakhat nih khan tuu ai put i a va ton. Kain nih khan hangtheiang hna ai put i a va ton ve. Pakhat tiang kha cu a sin ko rua ti ka ruah. Zeiruang an, an, an unau tein pekchanhnak an ngeih te cun an nu le an pa nih an cawnpiak hna bak ca khan a si ti kha fiang mi ka si. Sinain zeiruang ah dah Kain ta kha a co lo i Abel ta a co ti ahcun Hebrew na zoh si ahcun ka Abel raithawinak a ṭhat deuhnak a ruang cu by faith in a si a ti caah Kain kha by faith a si lo tinak kha si. Mah khan a phi a chuak. Mah cun teidornak khan dawh ka ti bia kha si. I upa lungfim lak biachim ta khan dawh ka ti bak si. Cawnpiaknak cu bak ka ti hnga. Asinain hi international level khan hi sang deuh te khan biangaitu kha ṭhin upatnak he khan si dawh si ka ti bia tu khi si. Si dawh si timi paoh hi an rak fiang lo ti khi si loin biangaitu upatnak ca i ka van hman bia khi si keimah nih cun. A cohlan lonak hi bik ai tel lo caah hlan si suak ko maw? Ama ka ka. Ma ka kha Siapawl nih vun chuah i halnak cu si lo nain a cungah khan bik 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 tiah ai tel. Hi kan siate evangelist cheukhat nih cun Abel pekchanhnak cu a ṭha tuk khan cu bik bik pei bik nih bik thum pei ai tel cu tiah an ti. Mah kha Bible wrong translation a si. I a hrin hmasa bik tu kha cu si sawk nain a sa ṭhatnak bik ti hoinak ah a sa ṭhatnak bik ti si lo. Biadang na zoh si ahcun a thau ti khi si. A thau hoina cu rak ei lo phun khi si. Mah kha a sa ṭhatnak bik tiah Lai Bible nih a leh tikah kan ruahnak cun a phei sen bak khi a pek rua te kan rak ruah i a zei nemam cu tlangbawi nih raithawinak an pek tik i a ril le a kutke le a phaw le a thau he khangh awk an rak timi tu khi a rak si. I khapawlnak ka zei nih dah chuahpimi si tiah cun wrong translation kan Bible calehmi tlawmpal te chamhbaunak nih a chuahpimi an si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Ve kha Bible ca kan zoh tikah Genesis in Bawi Jesuh Khrih vailam cung thihnak tiang kan zoh tikah hin thisen kong lawng te kha le nihin zumtu kan nun zongah hin kan zumh ding i a biapi bik a sinak thisen kong kha a dihlak in ai ṭial dih i cu tikah cun Genesis ah thisen in Bawipa nih tu thi in cu khon cu Lanhtak puai zan ah thisen in cun Kanaan ram an phak i Gilgal ah thisen in cu hnuah Bawi Jesuh Khrih a rong thih lai ah Johan nih zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa te khi tiah a ti. Cu bia cu Biathlam cauk nih vawlei ser hlan in thah cia tuufa tiah a ti. Makha thil vialte kan Bible ah ai pehtlaimi thil vialte hi Kha biaknak a rak langhnak a si. Kain le Abel zong nih khan hi ti thisen raithawinak a langhnak kha Pathian cawnpiaknak Adam sin i biatak a rak phuannak a si hrimhrim lai ti hi a fiannak cu a hnu hmai zoh tikah khan Bible zoh tikah khan ai keih tuk. Cucaah cun biaknak a si. Levi hna nih sathau le kha bantuk an rak lak ning te hna kha zoh tikah khan a rak i pehtlai tukmi kha si caah khan Abel nih a rak pekmi i tu thi timi zumhnak a rak timi hi thisen telmi a si caah khan a rak si ko i a bik ruangah khan a si hrimhrim lo ti kha Bible nih a fianter ko ti kha kei zong ka hmuhmi si. A si ahcun peknak ah hin hika zawn i Kain i a pekmi thisen tel tiah nan van ti. A si ahcun Abel i pekmi kha thisen tel kan ti lai cu fawinak cun tu hika i ka pa nih a van chim bantukin Kain pekmi cu hang hnah hang thei a lo chung chuak si caah thisen tel lo ti khan a von tla ṭhan lai. Natin atu i a phi kan van hika sia nih a van chuahmi ahcun zumhnak le zumh lonak i pek ruang i rak cohlan lo kha a si. Cucaah cun e peknak ah hin pekmi thil ah i hngat loin zumhnak le zumh lonak ah khan aa hngat ko hnga lo maw ti kha a von langhter kha A hmaan bakmi si. Rom dal 14 caang 20 le caang 3 hrawng ah si kha zumhnak in tuah lomi paoh cu sual a si tiah Paul nih a kan cawnpiak i cucaah cun kan pekmi zong hi zumhnak cu a herh i Jesuh Khrih thisen in a kan tlatnak le hngal bu te zum bu te hin zeizong vialte hi rak tuah ding kha a si. Cucu kan zumhnak in kan tuah kan timi hi Pathian Jesuh Khrih thisen sullam hngal loin Bawipa zanriah a thianghlim tukmi kan eimi hmanh khi thisen sullam hngal lo i kan ei ahcun chiatserhnak nan ei chih tiah Bible nih a kan cawnpiak tikah zumhnak khan in kan tuah lomi paohpaoh hi cu sual a rak si ko ti kha kei ka hmuh ning cu si ve. Mah ah khan pakhat te kan vun theih sual lo ding ah ka duhmi cu na vun halmi khan a vung chuak khomi theih sualnak cu Adam nih khan Abel nih khan zumhnak in tuu a pek i Pathian nih a cohlan. Kain nih khan zumhnak bak in thingthei hangnak a rak pe selaw a cohlang ve ko hnga ti khi a phi in kan chuah sual lonak a ding kha ka duhmi si. I Abel nih khan zumhnak in tuu a pek. Zumhnak in zeiruang dah a zumhnak kha tuu ah langh tiah cun a pa nih khan dakaw tuu in Pathian nan ton lai ti kha sathi ai telmi nunnak lukan khotu he khan nan ton lai ti a rak cawnpiak hna caah khan Abel nih khan tuu a hmannak kha si. I Kain nih hin zumhnak pakhat rak ngei ve sehlaw zeidah cu zumhnak cu ngeih lai ti cun cawnpiaknak a pa cawnpiaknak zumhnak kha rak ngai in rak cohlang sehlaw lo a thlawh bu ah khan a nau tu kha va cawk hnga tinak kha si. A nau tu kha thei hang ah khan a va thlen lai si lo si le a va cawk lai ma cu hnu cun an unau te khan tu kha Pathian sinah an rak pek veve hnga tinak khi si hnga. Cucaah cun an pekmi kha an zumhnak i a chuakmi result a phi khan si ti kha tawinak te mun chim ṭhan ka duhmi cu si. Um kho lo. Hmm. Si. Speaker kha. Si. Tuahnak cu. Mhm. Si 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 hmaan. Aha. Si, ka duh ngaimi cu James dal hnih na zoh si ahcun tuahnak le zumhnak kha James nih khan fakpi na suai nuai i mah kha suai nuainak i fianternak hmanmi kha biakam hlun lawng te si. Rahab, Abraham tintuk pawl kha a lak i a fiangmi cu biakam hlun paoh ah hin an zumhnak bak hi tuahnak bak hin a lang colh. An tuahnak a langh lo ahcun zumh lo bak ka si. I an zumhnak kha tuahnak bak a lang cu asinain biakam thar tu ah khan a principle lai dang hoi. Biakam thar tu ahcun na zumh bak ahcun nangmah nai din lai i na chung ummi thlarau a cawl lai. Mah cu tu cu biakam thar principle le biakam hlun principle tu kha vun suai thiam a si lo. Biakam thar ahcun na zumh bak ahcun nangmah kha cross ah na thi lai i na chung ummi thlarau tu kha a cawlcang le mah kha a cawlcangmi kha rianṭuannak ṭhiamṭhiam khan a cawlcang le mah kha a ṭhohṭha ṭhiamṭhiam cu si ko. Sinain biakam thar zong ah rian khan a lang ṭhiamṭhiam, biakam hlun zong ah rian an a lang. Sinain biakam hlun i rian a ṭuantu cu anmah bak an si i biakam thar tu ahcun thlarau nih kanmah hmang in rian a ṭuan. Mah kha principle te kha kan khuai thiam a si siah cun atu na chimmi kha a hmaan bakmi si. I a hleice in biakam hlun ahcun thil ṭha tuahtu hi anmah a zumtu bak kha an si peng. Abraham nih zumh sin amah bak nih a tuah, Abel nih zumh sin Abel bak nih a tuah. Asinain biakam thar ahcun Paul nih a zumh i amah a thi. Ho nih dah tuah ti cu a chung i ummi Khrih nih rian ṭha ṭuan. Sinain Paul cu na zoh si ahcun amah nih khan rian ṭha ṭuan ko. Sinain a chung na hlaitu ah khan Paul tu kha thih bia a chung i ummi thlarau tu nih rian a ṭuan. Nain lenglei zoh ahcun biakam hlun zumtu nun le biakam thar zumtu nun kha a lenglei cun ai khat. Nan a muru kan vun kheu tu khan a muru ai dang ti tu kha vun chim ka duhmi si. Laimi nih zumhnak le tuahnak kong kan chim tik poah ahhin Pathian ka zumh kan zumh ko ahcun thil ṭha vialte he kan tuah dih awk a si ti phun rumro khan kan lak i mah khakha a hmaan lo ngaingaimi cawnpiaknak cu si. Abraham nih Bawipa bia a theih i a theihmi te kha a fial ning te khan a tuah. Ma cu si ko hi nihin zongah Bawipa bia kan theih i kan theihmi te kha kan zum i thlarau nih thlacam a kan fial si ahcun thla kan cam i pek a kan fial si ahcun kan pek i cun thawngtha chim a kan fial si ahcun kan chim i maka thlarau nih a kan fialmi te kha kan tuah. Asinain Laimi nih kan ruahmi cu ka pianthar ti ahcun a ṭhat i dia awk a si zapi te khin in sualnak kha va tuah lo awk a si ti phun rumro khan kan ruahmi kha cu a rak si deuh lomi kha a rak si. Sinain Bawipa bia hi kan theihnak a kau deuh a bia tam deuh deuh kan theih si le kan tuahmi zong hi a tam deuh deuh ve. Kan minung kha tam deuh deuh a thi thlarau nih tam deuh deuh in a kan tuahter kha a rak si awk kha a rak si ko. Asiahcun a bia tam deuh deuh kan theih hin a bia nih a kan thah deuh deuh te chim awk ṭha ma? Si a bia nih khan kan nunnak kha a kan thah deuh deuh i kan chungah khan thlarau tu kha thlarau nih khan hmunhma a la deuh deuh hmunhma a la deuh deuh i tam deuh deuh kha a va thlarau nih khan kan nun kan nun hmang khan a tuah deuh deuh kha a si. Pakhat kanmah nih kan tuah biakam hlun ahcun an tuahnak kha chim awk tampi an ngei. Tam tuk. An chim khawh anmah si caah khan tuanbia zong rovui awk an ngei. Kannih biakam thar ahcun kan tuah kan tuah ti hi chim awk pakhat hmanh kan ngei lo. Cucaah cun vawleicung minthang hna nih William Carey hna nih kei cu khan ka thih lai rungrul bantuk a simi pa ka thi lai hi ka han nan ka chiah ko lai tiah a ti phahnak cu Bible siang an rel cawk lo a tuahmi Bible khi vialte a letmi pa nih rungrul le cengcel ka hi ka han a ril ko a timi cu a sullam cu amah a si lo ti kha a fiang i ka tuah khawhmi vialte hi thlarau a si Jesuh a si tinak kha a chim. Cucaah cun zumhnak cu tuahnak ah a lak awk si kan ti poah ahhin a muipi he ma cu ka piangthar a ti thil ṭha a tuah lo ti phun rumro khan kan lak ah khan cun ka kha a hmaan lo ti.